Seka Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar, untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Untuk itu, kami persilakan. Hadirin, terimalah salam hormat dari Saka. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Reka Sadana pergelaran Drama Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan. Ada? Manik Kilat Bumi. Dikisahkan bermula dari seorang raja yang angkuh, sombong, nyapa kadi aku, paling berkuasa, paling kuat, paling sakti, mau menguasai seluruh kerajaan di sekitarnya, seperti kerajaan Ratna Dwipa, Windupura, dan lain-lain. Hanya kerajaan Mertabuana belum bisa ditaklukkan secara fisik. Hingga ia memakai cara kotor berupa pengliakan hingga putri satu-satunya, kembang kerajaan Mertabuana, Diah Mertawati, diteluh sakit tanpa ada balian yang bisa mengobati. Karena merasa kebingungan, maka putra-putra raja sepakat mencarikan lagi orang pintar di mana pun berada. Berita itu didengar oleh Patih Agung, dilaporkan pada sang raja, maka ia diperintahkan untuk mencegat bersama anaknya, Raja Buduh, demi kepentingan anaknya yang perempuan. Atas perbuatan kelompok Waringin Sungsang, Raden Wirajaya nyaris kehilangan jodoh, Wiradharma dengan Wirajaya nyaris saling bunuh memperebutkan liku. Namun, hari naas untuk Raja Waringin Sungsang yang akhirnya terkena tusukan keris Wirajaya dan Wiradharma hingga tewas, suasana pun menjadi gaduh. Atas restu Dukuh Banyu Biru memberikan pusaka Manik Kilat Bumi, seluruh putra-putra Mertabuana terselamatkan, termasuk kesembuhan putri raja. Paguyuban Drama Gong Lawas, Ketua Anak Agung Gede Oke Aryana, SH, MKN, penulis naskah Jero Dasaran Suyatnya, penata tabuh Ida Bagus Kartika, Sekretariat Puri Gandapura, Jalan Gandapura nomor 11, Kesiman Kertalangu. Dan hadirin, marilah kita saksikan bersama Manik Kilat Bumi, persembahan dari Drama Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturan titiang. Duaning ring rahina semangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munyuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang ngarsa, Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina semangkin. Boya nénten tios. Wantah mapiteges. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang ngarsa, Ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas wara-wara lan piteket-piteket. Mantuk ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Suksma ring Ida dané para penonton, para lansia sané prasida rauh sareng nyaksiang ritatkala wénten drama Rodané Baubuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang Ida mapaica. Man raga nongol maklejiteng bayu. Kadén besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan breaker. Wéh. Dia mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artiné? Neked sing dadi palas. Oh, gitu. Ci, makin kéné tua-tua keladi sini. Eh, pasti. Anu, né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana gua? Sini dah, kan. Hal. Siang mau takon. Engkén. Apa alih dua kékéh disubané bakat utang? Jeremy penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, iya ada sing soléh takon. Oh, alih. Makékéh alih. Suba bakat utang. Apa tuh? Hah? Orang malu tawang kan, kok. Ada apa? Saya ada wangji. Sing. Tebus. Apa? Artiné? Apa? Eh, baik saya tebak ke duri ngalih susu, Bang. Sing makékéh alih. Babakat kan utang ya. Méh. Oke, gitu aja. Di bawah ranjang, béh, gitu aja. Kayak nenek-nenek tuh. Nah, ni kan, takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen ati ya. Jawab tuh. Yén to orang cang lak atin cang. Yang sila. Suud magaé demen. Ya, suud magaé ati demen. Belum otak ai. Lak ati orang. Lak ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lagi? BAB. Hah? BAB. BAB apa? Nak maju. Benar, Mas. Pas waduh plus enak rasanya. Jadi lah hitungan nih. Si nawang, ya, Jana Kerti nah. Jana Kerti, ané madan Jana Kerti, yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yan ada contohnya, kan? Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yan dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, ya dikekawin mula. Yan mula menunjukkan Sang Nata Ratu, pemimpin, manut itu. Oh, nuhutan pamargin Ida Sang Dasarata. Kuna manta Sang Dasarata. Kaluih Ida Sang Dasarata. Weruh sira ring weweda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tensap. Bakti ring Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masita sireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton, gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh. Yan di anu to. Ané madan Janda Kerti to yang alih anu di kekawin kita to. Oh, ya anakné putra suputra Sadu Gunawan gitu. Putra suputra. Ni madan Dana Kerti. Eh, cang baang catetan kén cucu. Catetan apa? Catetan apa? Nah, né gending jep nakah. Hah? Gending né cang baang. Catetan gending? Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Nah, apa raga ban tua-tua né angkihan ban nyilih. Bin mali, bin puan sing tawang tol bangkau. Oh, angkihan ban nyilih. Sot musik. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angkih, angkih. Angkihané ban nyilih, mani puan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing itu nglacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Pragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidup mula perjuangan. Merdeka! Angkihané ban nyilih, jalan malaksana luih, satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, mani puan. Mati tusing bekelempukan. Mati, cang. Ingat, cang, umur cang 77. Yén maluan cang mati, Pak. Runguang, runguang yén kurang. Panak, panak, jangan runguang kéngkén. Mesti runguang kalau pada aja. Eh, terlambat sing orén cang. Adi sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisid sebaliana. Ngadugan. Nyén ngrunguang kurenan cina, cang ngrunguang. Lén, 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 lén malu, lén malu. Dugané cang gelem, yang ci cang sid balian. Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apel, beli apel. Mai jangkut cang ketua. Hah? Cak bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Apa gitu? Begitu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang. Ndak ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Meluah. Ya, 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 muntah. Nyak ya pulas kan. Nah. Ah. Masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus ukuran timpal. Karman ci, pang tawang ci. Yé. Oh, cang olas adi ci pedih. Yén ba anu, karma luih, luih kena tepuk. Men ba karma jelék, jelék kena tepuk. Ukuran ci duga mencing ngempuang. Bin bedan di swargana. Takon ci sang, yén sang jogor manik, pal kuda ci ba nampa dengak lo. Wénten dasa. Ba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang. Ali ci pedih, cang. Nyén sing pedih basuran, cang. Apa kurang perhatian, cang? Hah? Cang kan kénkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nak. Bulian tresna ba nyama, ba sing itu, Pak. Ini ba raga dini, dadi parak kan itu. Mamarak kan di Ida Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling guru sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, anom. Oh, sing ngelih rabi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, to ba marabian. Oh, marabian. Oh, yén kéné kéto. Né beberapa bingung apa né? Nangkil ngetes apa anu, dua kung, dua tiga, ada satu. Oh, jago ngiring ngetes Ida Déwa Agung Putra. Oh, jalan dadah. Nah, nah, nangkil, nangkil. Oh. Aci maluan nyanan gén bah, pangaluh cang isi. Agam jiwa katu gerau, maksudnya. Duh, wibawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé maser dening Widya Murti saya. Durus, durus medal Ratu Dwagung. Niki titiang sampun sayaga. Sudah mahulan angawe sukertane jagat. Pemedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo pisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten tel wecana pacang katiba ring sikian titiang durusang Ratu Agung. Suksma gelah. Apel, kita masih moyo. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi bijane. Né ngawetuang liang kayun gelah. Kéwala kéné, Bang. Ayo. Apel nawang, moyo masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak tilu, Ida I Beli né madeg nata, sungkan-sungkan. Nggih. Adin gelah, I Wiradarma, kénkén kada jeg sing ada. Ah, puniki anu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Hah? Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Ah, yén gelah duinan kawan gelah. Angki ané banilih. Ida sini. Bendan lakar kotake. Yén benjang leres kénten ten uning ada. Ten Palungguh Cokor Déwa madué rabi, ten pedalang bagus. Yén tiang kuda kadén ngelah, biar tiang bocok. Oh, Prabu Kurawa pasti ni sing nyak, ento sing nyak. Sayulian kéto. Memilih, memilih. Ya. Mula kondén ada pasuécan Widi, kondén ada pajatukarman pemerah, ya. Oh, gitu. Oh. Nggih, ya, kita kira sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah ka puri, tangkil, tapi nang ida kalingsir. Endi ada gelahé malu Wiradarma. Oh, iya. Ada Prabu Kurawa. Inggih, bagian tiga lurus. Ayo, lurus, lurus. Ya. Nah, ada tuh. Yo. Ya. Malunan adin gelahé. Lén, lén, yan nak ba marabi sunarané. Plus ada suatu zat yang tampil. Dah, dah, dah. Kalau hati-hati. Rabin Prabu Kurawa, nika wénten tukang serep. Nggih. Nika kiapel. Kurang dia terus serep. Tuh, atur iki. Nah. Beli. Loh, kemudian. Paling tiang milah ngalih beli. Nggih. Nggih. Jeg sakit dini jak parekan. Nah, biasanya beli kadang muasik ya tiang. Nih. Oh, dan uyut saling, di bajingah aja dua. Dan saling rela niki. Puniki, indik nah, icén resep rekan Kurawa. Resep apa nih? Pangan ngalih rabi. Mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, mana becik atau titiang ngiring. Mapan ada syarat pamekasipun gelah. Mapan dina jani lakar ada paruman di puri. Inggih. Yén buat isin parum gelah sing nawang. Nah, kéto né beli. Sangkan tiang adaksara nedunin beli mriki ritatkala beli malila jita. Untengné kadi sapunika. Duaning kedeh kayun ibu. Mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, duaning wénten paruman agung. Paling kekeneh ban beli, yén mungguing daging pawilangané, yén apa kadén, yén kéto kéné san, Mal. Inggih. Yo, terus. Kita masih adi. Nggih. Aku pun, ya. Ya, kita tangkil, Pak. Mana? Nggih.